et päris palju on viimasel ajal kajastatud siis Skype'i tehnoloogiat, mis on hea. Ja üle maailma siis ja Ameerika, siis CNN, siis muidugi Araabia Ühendemiraadid, Prantsusmaa, Austraalia, üha enam meid siis nii-öelda, noh, see on peamiselt just selle pärast, et Araabia siis läheb meeletult hästi praegu, kõik areneb, Expo on seal tulemas, et võib-olla juhtub ka see, et me saame ka ise nii-öelda, kes soovivad Expole minna, nii nagu me käisime, siis kui Jaanus ka oli kaasas, siis me käisime ju seal Valgevenes koos, see oli tegelikult hästi vahva. Ja nagu Expo on kindlasti ka vägev, et jällegi näha seda seal Araabia Ühendemiraatides, kuidas see kõik nii-öelda toimib ja mis seal tehtud on ja ka esimesed aadressprojektid on ilmselt siis sealt tulemas. Et selles suhtes on väga vahva näha. Ja mul on ka mõned pildid siin. Ma ei hakka siis seda algus pikka tutsustust tegema hetkel uuesti. Või noh, ütleme, nii nagu ma taas teen, sest et kõik on omad inimesed. Aga mitte võib-olla te ei ole näinud veel neid pilte, näita nad üle. Et mis seal siis on, et esimene rada on täielikult valmis, 400 meetrine, et seal algasid ka inimestega kooskatsetused. Nüüd siin juba kuid tagas ikkagi. Ja siin samal pildil, mis selle slaidil praegu on, siis seal vasakul on näha, on tugitalad siis 2,4 kilomeetrisse trassile. Neid tuleb siis kaks tükki praegu, üks peaks Xbox valmima ja teine siis uue aasta märtsiks. Et seal siis hakatakse katsetama nii ütleme reisijate veo mooduleid ka raske veo, sest et praegu me teame on ju meil unibussid, unikaarid ja et need on seal kuni ütleme 12 kohta, võib-olla natuke rohkem, aga tulevad siis küll sajased moodulid, nii-öelda mudelid. Ja muidugi lisaks siis see, mida kõik, ütleme, mis revolutsiooni väidetavalt peaks hakkama tegema, just siis kaubaveos, sest et põhiline raha tegelikult asubki kaupade veos ja selle transporti nii-öelda murekohtade lahendamises, kui me räägime siis kasumi teenimisest ja millest siis tuleme ka meie dividendid, et siis tegelikult on merekonteinerite vedu, unikondid siis kutsutakse neid. Mul on siin ilmselt tuleb ka pilte selle kohta täna, et ma võib-olla räägingi rohkem sellist infot, mis ma tean ja mingid slaidid ma juba üle, mida te olete või siis väga lühidalt räägin nendest. Nii, aga okei, lähme edasi. Et siin on teise nurgalt. Siis ökomaja, et võib-olla pole meeles enam, aga ökomaja on siis tegelikult ainukene puust maja, mis kunagi nüüd ametlikult Araabia Ühendemiraatides lubatud ehitada. Et see on nagu ülioluline fakt, mida kõrva taha panna ja ka teistele jagades nii-öelda Skype informatsiooni, siis võib ka sellest rääkida, et see peaks siis lõpptulemus või selle antud toote siis lõpptulemus peaks ka olema see, et see ökomaja suudab kõik siis ise nii-öelda toota nii ütleme siis energiat kui ka siis kliimat hoida, säilitada, et kuidas see täpselt kõik, ka vesi on, aga kuidas see täpselt kõik välja näeb, et seda ma detailid ja ise kahjuks ei tea, kestes põnev saab see olema, eks siis vaatame. Ja noh, praegu on ta ikkagi, ma tahan aru, et päikesepaneelid küll, aga ta on siuke poolel teel sinna, aga sellegi poolest see on ainukene puust maja Araabias, mis on üli äge. Et siukest asja nagu varem keegi teine teinud ei ole. See näitab meie tugevaid sidemeid siis seal see kohaliku valitsusega. See on siis, kui tee pealt sisse keerate, et see sama tee, mis selle maja taga läheb, mida te näete. Et seda ma sõitsin 1-2-3 aastat tagasi juba. Siis kui on veel mitte midagi Araabias, oli ainult uudised, et tuleb ja oli teada koht, siis ma läksin ise vaatama, et veenduda selles. Ja siis tõesti oli mitme kilomeetri jagu oli pandud siis nii-öelda poste ja Skyway väiksed lipukesed olid seal maante ääres, nii-öelda ütleme noh, maante kõnnide ala. Et siis ma sain aru, et hakkab tõesti midagi toimuma. Ja aasta aega hiljem, siis kui me läksime kõik koos sinna nii-öelda delegatsiooniga,
üks 50-60 inimest oli meid viidi vaatama, et siis tõesti oli juba ka esimene trass, nii-öelda tugitalad olid paigaldatud. Et see oli ka päris äge reis näha niimoodi oma silmaga, et kuhu me oleme investeerinud. Eks kui räägitakse siin, noh, on palju igasuguseid skeeme ja kõike, kuidas et tehakse ja tegelikult ei tehta midagi, see Skyway on teinud ja annud endast kõik, et võimalikult läbi paistvaks muuta see kogu kontseptsioon, sest et noh, see ei ole traditsiooni ja tavaliselt startupid ikkagi kaasavad raha läbi nii-öelda platvormide või ühisrahastuste natukene teisel meetodil. No, nagu Funderbeamid ja siis võibolla Ingel Investorid on ja antakse nagu tihti lugu esimestes ringides päris suur osalus ära küllaltki väikse raha eest, et seda ju nitski teha ei tahtnud, sellepärast nad lõidki sellise geniaalse süsteemi. Ja miks finantsinspektsioonid võib-olla jälle ja teada, no, siin enam ei ole nagu selle teemat olnud, aga mingi aeg oli hästi palju seda, et heideti ette, et siis tegelikult no, nagu just kui tohiks nii teha, ja et ametlikud võite, mida riigid tahavad, mida finantsinspektsioon tahab, on see, et kui ettevõtte müüb oma aktsiaid, siis ta peaks seda tegema läbi nii-öelda partneri, kes on oma litsentsi nii-öelda aktsiate vahendamiseks või siis nad peaksid ise taotlema selle, tegema seda igas riigis, igal kontingendil. See on tohutult paja rohke ja siuke pikk protsess. Et seda nad teha ei soovinud ja sellepärast me tegelikult otseselt me nagu investeerime, aga see, mis toimub, on siis konverteeritav laen. Me anname nagu justkui laenu läbi investeerimise ettevõttele ja selle laenu tagatiseks on siis ema tehnoloogia aktsiad. Ehk siis me sõlmime konverteeritava laenu lepingu nendega. Mitte siis traditsioonilises mõistes ei investeeri nagu, et saame nagu, noh, sõnaga, see on natukene teine juriidik on sellel. Aga see on ka põhjus, miks finantsinspektsioon, kui Maslow, näiteks Vladimir Maslow istus ja maas nende meestega, siis ütles ka, et ega siin ei olegi midagi teha, et te otsest ei tee midagi valest, et see nagu on ja see nagu ei ole ka, et keegi nagu ära keelata seda ei saa. See kontseptsiooni, see tähendab seda, et see kõik toimib. See on lihtsalt leitud nii-öelda nagu sama nagu Apple ja ütleme Amazon ja kõik on, kes ei ole maksnud miljardite summades, tegid seda läbi iirimaks, ei olnudki siis ettevõttel tulumaksu nii-öelda vaja tasuda, et viisid oma rahad ja varad nii-öelda sinna üle ja sealt kaudu siis majandati, et täpselt analoogne situatsioon. Nii, okei. Vaatame edasi. Ja siin ehitatakse ka ühte jaama veel, siis 2,5-kilomeetrise trassi jaoks. See on Unicar, et sellega siis käidukatsetused algasidki nii-öelda või sertifitseerime ütlemine ka reisijatega, et see tõigi siis ütleme hästi palju inimesi koha peal, reportereid, uudiste, agentuure, et see oli nagu üks pomm uudis ja sheikid muidugi neile hästi meeldis see. Et läheb väga võimsalt tegelikult seal ja rääkimata ei seeta ka Valgevenest, aga seal läheb täpselt samamoodi ja püütakse, ütleme, meil on 15 etappi, arenguetappi, mille käigus me saame siis investeerida sellise kujul, ehk siis põhimõtteliselt osta olematute summade eest aktsiaid. No, ma kutsun seda nii, ütleme, kui ei tohiks niimoodi öelda, et ütleme, me investeerime ja anname laenu ettevõttele, saame tagatiseks siis aktsiaid. Lihtsalt see aktsiate kogus on küllaltki suur, arvestades meie summasid ja arvestades siis seda nominaalväärtust, mis on välja hõigatud, et $1 ühe aktsia kohta. No ise asi, kas ta on nii palju, kui me nüüd peaks minema IPOle. Võibolla on see 50 senti, kui me tuleme välja, et aga võibolla on tõesti $1 ja hakkab siis üles kerima või alla, sõltuvalt turust. Aga sellegi poolest on siis see 15 etappi meil ja 15 etappi nagu lõpp tulem peaks olema see, et meil on olemas kiir trass kuni 500 km tunnis siis sõitev. No, täna on teada, et ta sõidab kuni 600 km tunnis ja sisetingimustes siis katsetused juba töötavad, käivad pikemat aega tegelikult. Lihtsalt trassi ennast on vaja üle 20 km paigaldada
Ja alguses Valgevenes siis roheliste partei, ta samas Minski lähiste Marina Gorkas siis hakkas sellele kõvasti vastu ja sellel pandi veto peale, nii ta ei lastud läbi. Neil ehitada trassina selleks oleks vaja metsa maha võtta ja seal pidid olema väidetavalt siis linnud nii-öelda. Võitamiseks seda ja, haruldased või looduskaitsevad linnud. See idee neil ei läinud läbi. Siis nad tulid Araabiasse, hakkasid siin ehitama teisi trasse ja Abu Dhabis tegelikult on neil ka olemas maa, mis on eraldatud selleks otstarbeks, aga kõik kulud siia maani on olnud 30 ja enam protsenti kallimad, ehk siis see kogu ehitus teede paigaldus, trasside nii-öelda paigaldus ja nii edasi, tööjõukulud, et see on kõik oluliselt kulukam. Sellepärast Junitski soov ja idee on ikkagi see saada see trass Valgevenesse ja seal peaks olema nüüd lõppjärgus. Vähemalt viimased uudised, mis tulid välja, oli see, et on lõppfaasis siis nii-öelda kiirtrassi lubade taotlus ja siis hakatakse seal seda kehitama, ehk siis järgmise ütleme pooleteist aasta. Kahe aasta jooksul seda ütles üks 3-4 kuud tagasi, et siis me peaks ka nägema kiirtrassi täiesti toimivat, nii-öelda testtrassi. Et seda me kõik ootame. Et no eeldatavasti nii kaua me võiks olla see ja nii kaua siis nii-öelda keerutatakse seda viite testappi. Ja antakse see võimalus inimestele, siis meil on tegelikult võimalik töötada siin ja jagada informatsiooni, kutsuda inimesi läbi selle ju ka ise teenida, nagu te teate, et 15 enam protsenti makstakse iga kaasatu eest, kelle me nii-öelda kaasame siia projekti ja tema investeeringute eest, siis no, meie tehtud töö ikkagi, ettevõtte maksab selle eest, samuti siis ka iga nii-öelda no, läheb ka sügavusse, siis me saame boonuseid ka selle eest, kui juba teie kaasatud nii-öelda hakkavad ise toimetama. Et see nagu motiveeribki siin aktiivseid investoreid ja ma näin vietnamlasi, kes on näidanud oma isiklike kabinete, see on ikkagi 100 000 dollareid neil teenitud, iga kuiselt teenivad kümneid ja kümneid, et kui sa käima saada see struktuur ja tõesti nii-öelda informatsiooni julgelt jagada, leida neid võtmeisikuid, kes tuleksid ise, noh, mitte 100 dollariste võibolla kuiste investeeringutega, vaid 500 ja 1000 ja rohkematega, siis juba sealt pealt tuleb täiesti arvestatav summa, plus siis suure tõenäosusega nad hakkavad jagama ise informatsiooni edasi, ehk siis on mõistlik. Siin on siis nii-öelda pool merekonteinerist, ehk siis need väiksemad variatsioonid, et see ei ole päris 40 jalane ja 10 tonne kaalu, aga see on siis pool selle mõõtmetest. Ja see trass, kui te näete, siis juba monoreili peal toimib väga hästi, et me saame seda, see on minu lemmik rada, et ma olen ise siis ökopargis sõitnud sellega nii-öelda küll junikaariga, sõitsin siis 15 meetri kõrgusel. Sain meid edasi ja tagasiks, mis ta võis seal alle 500-600 meetrit ja kuskil kiirus 50-60 kilometrit tunnis. Toona, et ma ei usuta väga palju rohkem oli. Aga sellegi poolest oli see väga, väga äge kogemus ja sama raja peal siis saame ka meie konteineri teada, mis seal muudab. Pärast siis näiteks või üldse.
Nii, halloo. Kas nüüd on kuulda? Kas on kuulda? Ah, sina kuuled. Väga hea. Okei. Antke jälle märku julgelt, kui kuulda ei ole. Ma pilti praegu tagasi lülita, et ilmselt võib olla internetiga seotud see. Et siin siis mõned pildid. Nüüd veel. Need on animatsioonid, aga nii hakkavad nad siis välja nägema. Vasakpoolne juba näebki niimoodi välja. Aga tulevad siis terved linnakud sinna innovatsioonikeskuse juurde. Saartsias ja esimene tegelikult kommertsliin peaks olema üle 100 kilometri, mis läheb siis, mis on mõeldud kaubaveole ja läheb Korfakani linna siis. Ja minu mõelest teine oli ka Korfakani enda linnas 10 kilometrine rada, mida arutati põguselt. Ja juba aastaid tagasi räägiti Dubaist, et kui saab sertifitseeritud, siis Dubai linna nii-öelda rada rajada. Et see on ka allkirjastatud. Et aga eks näha siis, millal see kõik juhtub. Turvalisuse aspekti pealt siis tegelikult noh, küsitakse palju, aga see masin ise püsib hästi, et võibolla kunagi mäletud oli õnnetust Tehnopargis Valgevenes, kus sõitis siis traktor ette kogemata testimisel unibussile ja unibussil traktoril oli täiesti sodi nii-öelda see kabiin. Läks haiglasse nii-öelda juht toimetati ja jäi ellu õnneks, et selles mõttes läks kõik hästi. Aga unibuss enna ise oli natukene oli viltu, aga sai kenasti sõita pärast edasi tagasi. Et noh, muidugi seda ei juhtu, kui me räägime reaalsetes kommertsprojektides, sest nüüd tõstetakse rajad lihtsalt niivõrd kõrgele, aga see näitab lihtsalt, kui hea on vastupidavus ja too, et kui oli ju see veel ka algusfaasis tegelikult. Et minu teada võibolla ei olnud isegi sertifitseeritud, et see oligi protsess pooleli, mille käigus see juhtus. Et nad on tugevad ja isegi kui tagur pidi pöörata, siis nad püsivad seal peal. Ja püsivad siis tänu ratasmootorisüsteemile, ehk siis see hoiab teda väga, väga tugevalt nii-öelda kinni. See on ka patenteeritud Unitskil, seda tahtsid Siemensi mehed kunagi aastat tagasi ära osta nii-öelda seda patenti ja ei müüdud neil loomulikult. Et see ongi üks ka põhikomponentidest. Ja siin on näha ka hästi, siin paremal pool üleval seda relsi ennast, kus on siis need eelpingestatud trossid üleval, spetsiaalne täidis on lisatud, et siin küll nüüd side ja kommunikatsiooni jaoks ei ole eraldi torusid veetud, aga nagu menne ütlesin, siis et see valmidus on ka olemas, et me saame läbi selle sama trassi vedada nii elektrit kui ka muid kaableid, nagu interneti näiteks valguskaabli näol. Et see on hästi, hästi äge. Ja loomulikult turvalisus all on meil tänaseks välja arendatud ka 360 nägemine nii seest kui väljast. Saame näiteks ka seespidiselt saame näiteks passi kontrollidest läbida niimoodi, et tulebki lihtsalt näidata pass ja registreerib ära, nii nagu me kuhu maailm on jällegi liikumas. Kõik siuke automaatne ja tehislik nii-öelda või tehisintelligentsi pealt. Aga see oli lahe katse, mida doktor Anatoli Unitski tegi, kuidas ta jooksis siis trassil ette, võitame siis unibussile, mis seal nüüd, kui see antud slaidi võib seal paremal enne seda kollast siis õkkomaja asub see madalal, niimoodi, et seal ongi üks meetrikene jääb vahet maaga, isegi vähem pool meetrit. Tolle trassi peal nad testisid seda alguses, et ta jooksis sinna ette ja siis automaatselt jäi siis unibus seisma. Siis ta hakkas jooksma edasi, unibus jälitas, hakkas tagasi jooksma, unibus tagurdas. Et see turvalisuse aspekt on olemas. Ja kui midagi juhtub nüüd mudeliga, siis kõik teised on täpselt samasugused, mis on identne ja neil ees ja tagasud spetsiaalsed elementid, et nad seda ka demonstreerisid viimane Ecofest paar aastat tagasi, et kuidas siis need klapivad täpselt ideaalselt omavahel, need kaks nii kas unibussid või siis unicarid ja nad saavad siis tõmmata või lükata vastavalt siis hooldusesse või jaama. Ja kui nüüd see variant ka ei tööta, siis on helikopteri meetodil traksid ümber ja trossiga alla maa peale, et kõige peale on mõeldud. Noh, ütleme niimoodi, et kui seda pilti nüüd vaadate, et siis igal juhul on asi oluliselt jumekam ja turvalisem ning
noh, kui me ikkagi räägime turvalisusest, siis see pilt mul alati meeldib välja tuua. Neljas oluline punkt, mida rääkida või mida aru, mida ise mõista ja ka teistele rääkida, on see, et meil on olemas päris mudelid ja tooted, et me enam ei, noh, meil ei ole, ei näita lihtsalt pilte, nii nagu mina teile praegu näitan, vaid kui me lähme ikkagi, meil on kaks ökotehnoparki, meil on üks ökotehnopark, teine innovatsioonikeskus, kus mõlemas toimuvad sertifitseerimisprotsessid, meil on ligi 11-12 erinevat mudelit välja töötatud, kiir siis trass on arendamisel, samuti on merekonteinerid, on veel arendamisel, ühted juba nägite enne pilti, mis on valmis nii-öelda. Et nii kui meil Expo ajaks nüüd selle aasta sügiseks saab valmis siis 2,4 kilomeetrine trass, esimene siis Valgevenes, et siis me saame hakata testima üle 100 kilomeetri tunnis juba nii Unibus ja Unicare, kui ka siis merekonteinerid, mis seal mitukümmend tonni siis kaalub koos kaubaga nii-öelda ja on ikkagi 40 jalga pikk. Et see saab olema siis midagi ägedat. Et ma loodan, et korraldatakse nüüd meile siis sündmus ka, et me saame ise minna koha peale vaatama, tutvuma ja näha siis seda kõik oma silmadega, kes siis vähegi soovivad. Kui see aeg kätte jõuab, siis ma kindlasti annan sellest märku. Siin on ka siis näha see unikont, mis siis tulemas on. Lisaks on meil siis unitrakid, näiteks mingi kruusa või vedelike transportiks. Et kõige peale on mõeldud. See on siis mõned pildid, mis ma ise olen teinud ja mis ma olen ka fotograafid oma siin pätsanud siin osakul üleval. All olengi siis mina ülikiire trassi juures. Et nägime ka siis seda nii-öelda high speed unibussi sõitmas küll madalatel kiirustel, väikestel kiirustel, aga ikkagi, et ta täiesti toimib ja töötab. Ja siin on siis see pilt, tähendab see pilt siis illustreerib hästi seda mõtet, mida ma rääkisingi, et me saame kahes suunas liikuda korraga, et kui me näiteks trammide või rongidega võrdleme või metrooga, siis me peame ehitama nii-öelda kaks rada kõrvuti, aga siin on siis üks rada just kui üks ütleme trass, aga saab liikuda kahes suunas või siis noh, ühes suunas kaks mudelit korraga, ehk siis nii peal kui all. Et trammidel, trollidel, trammidel ja rongidel siis ainult peal ühes suunas. Ja viies punkt väga oluline on see, et meil on nõudlus igal pool ja see ainult kasvab populatsioon, kasvab autotarv, kuhu enam juurde ehitada pole, uusi teesid vähemalt linnades sees, maju maha ei võeta selle jaoks veel vähemalt. Pigem hakatakse siis keelama just autodega linnas liikumist. No, aga mitte siin kesialgu on ja suund selles, et sisepõlemismootorit ära kaotada. Siis ühel hetkel meil ainult elektriautosid toodetaksegi, vähemalt elektris, Euroopas. Kõik sisepõlemismootorid ilmselt lähevad siin Aafrikasse teisele ringile või võitame noh, Aasiamaadesse, kus ei ole võimalik vastu võtta seda nii-öelda nii kiiresti. Euroopas jääb siis elektri pealt ja ilmselt siis kui ühel hetkel ei saa ka me nende autodega enam linnadesse sisse minna, ehk siis meil on vaja kasutada kas siis tõukse, jalgrattaid, jalakäija või siis tõesti tulevad uued innovaatilised lahendused nagu Skyway. Ja tekivad siis nii-öelda parkla kohad linna äärdesse, kus me saame auto jätta laadima, kas või näiteks sõidame mugava ühistranspordiga nagu Skyway linna sisse, käime toimetama, esatame ära seal, sõidame tagasi. Ja saame oma auto kätte jälle. Et see on selline park and drive solution, mida üha enam kasutatakse maailmas ja juurutatakse. Nii, ja meil on muidugi tugev meeskond. Korona ajal meil langes seal 1000 töötajast jäi küll, mõned sajad jäid vähemaks. Aga sellegi poolest on meil suur meeskond, toimetatakse. Ja meil on hästi palju erinevaid hooneid, nii Valgevenes, Araabias, Euroopas. Ehk siis see töö käib pidevalt ja aktiivselt ja nüüdski veab seda tõsiselt on ikka üks tugevankur. Ja seitsmes viimane punkt on siis finantsid ja siin on kahte suurt poolt on ühelt poolt tellijad, kes siis on näiteks valitsused või linn või riik või siis eraettevõtted, näiteks kas või sadamad, kes omavad, et tahavad, et kaup paremini liiguvad ladustada. Või tekib see vajadus lihtsalt seadustest, uutes seadustest tulenevalt on vaja muuta midagi, et siis on olemas selle jaoks nii-öelda tehnoloogia, Skyway tehnoloogia. Ja muidugi võib kasutada ka teisi tehnoloogiaid nagu monorail või maglev, hyperloop, mis meil veel on siin, metroosid, aga
Aga noh, näiteks teise avenue alla Ameerikas tehti New Yorkis siis metrojaam ja uurimuste tulemusel sain teada, et siis üle 1 miljardi dollari maksis 1 kilomeeter tolle ehitust. Ehk siis noh, metrooga võrreldes täiesti olematu hind on Skyrail. Ja monorail on siin sõike keskmine 36 miljonit toodud, Dubais oli siis tegelikult üle 70 ringis oligi. Vaata. Ja Tallinnas ma tean ehitati seda, ma samuti uurisin, kui tehti see trammitee 700 meetrit või 800 meetrit, mis ta seal tehti lennujaamast. Algab nii-öelda trass, et siis selle maksumus oli, kui kilomeetri rindapanna oli 17 miljonit eurot. Ehk siis me pigem konkureerimegi tolle hinnaga. Tõime, kui me täispakett lahendusi teeme seal kuskil 10-15 võibolla miljonit dollarit või eurot, aga me saame ikkagi hoopis midagi muud. Selle eest, kui me paigaldame Skyway. Aga nüüd siis mõned uudised ka. Lühidalt räägime nendest, et see on tegelikult juba vana uudis, et juba kuid tagasi, ma etsin ikkagi meelega sisse, et Araabia meedias teatati Skyway aadest projektidest AWS, ehk siis see on ka vägev, et kõik suuremad telekanalid nii-öelda rääkisid uudiste voo või ütleme niimoodi peavoolu meedia siis kõneles sellest samas Korfakani linnast. Otsige see uudis üles, siis saate veel täpsemalt teada, aga peaks tulema siis seal üle 100 kilometrine see trass, mis hakkab kühendama siis seda Sarchet ja Korfakani ja teine siis trass Korfakani sendas veidi üle 10 kilometri inimestele. Millal täpselt ei tea, enne ma kindlasti sertifitseerimisprotsessid kõik lõpuli viia, ma usun, et siin läheb veel aastakene küll, et vaatame jooksvalt, kuidas kõik toimib. Siis The National ajakirjanikud, ingliskeelne siis see välja on ka suur kuulus, et ka nemad siis käisid sõitmas. Siis loomulikult see, et me Expol osaleme, see on vägev, et Expo algab minutid oktoobrist, käib siis järgmise aasta märtsini, pool aastat kuskil on ta. Ja selle käigus siis kõik, kes näevad Skyway, soovivad tutvuda, et saavad siis minna ka Sarcha innovatsioonikeskusse. Ma tõesti loodan, et meil ka tekib see võimalus, et organiseeritakse siuke üks päev seal või pool päeva, viieks on mitte sinna, et siis saame kõik koos minna, kes vähegi soovivad. Ja noh, näha ka Dubai linna ja külastada seda atmosfääri seal. Siis rahvusvaheline meedia. No nii, see tean, et Prantsusmaa oli üks esimesi, kes seda merekonteinerit kajastas. Aga nüüd on ridu radapidi tulnud siis India ajakirjanikud siis kirjutanud. Siis CNN rääkis siis Rumeeniast, Ameerikast, Austraaliast, et igal pool on olnud me telekas, et oli siin päris võimsalt, oli üks hetk tuli neid järjest just hiljuti nüüd mõned nädalad tagasi. Et selles võttes me oleme täielikult õigel teel, see on revolutsioon, nagu ka Junisk ütleb, et konkurendid on enam kui 10 aasta kaugusel meist, sest lihtsalt on patenteeritud need põhitõed. Ja neil ei ole võimalik sama asja teha, et nad peavad tegema teistmoodi lahendustega, aga nad on hoopis kulukamad, ehk siis teha sellest ökonoomset ja nii efektiivselt, nagu on Skyway'ga pidi meeldivad lahendust. Et see on paras pähkel teistel ettevõtetel, olgu kui suured nad on. Ja arvestades seda, et meil on olemas erinevad mudelid, mida juba näidata. Ehk siis see on võimas. Ja lõppu mulle meeldib nagu ikka näidata siis Dalai Laamast pilti, kus ta on siis koos Dr. Anatoli Unitskiga, kes on siis Skyway looja. Siidus ka punase paale ümber käivitus, et see kaitsku sind või et see kaitsebki ja et meil on väga vaja seda tehnoloogiat ning mis ta veel lisas oli see, et sul saab olema raske see teekond ja me teame, et see on olnud väga keeruline, et on rohkem kui kord või kaks isegi vaipa alt tõmmatud ja ta on pidanud hakkama otsas peale nii-öelda oma ideid ellu viima ja enam kui 40 aastat tagasi tegelikult ta ju alustas oma mõtetes selle keerutamist, et minna kosmosesse ja minna nii-öelda teisele tasandile. Täna me tegelikult oleme siin. 2015 me alustasime esimese kompleks maasse siis Valgevenes ja 5-6 aastaga on siis üle 11 mudeli meil ja kaks demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust. See on väga kiiresti arenenud startup, kui teda üldse on startupiks kutsuda saab. Et nüüd on vaja lihtsalt jõuda kommertsprojektideni, tõestada, et see on turvaline veekord. Saada kätte troopiliste maade sertifikaadid samamoodi Euroopas ja algas eelmise aasta lõpus sertifitseerimisprotsessid. Et siin on nii Soome kui Rootsi
Ja muidugi Lõuna-Ameerikast on päris mitmed riigid nii-öelda ajavad ka edasi, teevad koostööd, et ka sinna saaks. Et see käib praktiliselt igal kontingentil, käib tihe töö igapäevaselt. Selle tunnistajaks olen ka mina siin nii-öelda, olles selle kõige sees pidevalt, et lihtsalt aja risk on, me ei tea, kuna saab, meile jagatakse järjest vähem informatsiooni, selles suhtes sellist siseinformatsiooni lihtsalt, et kaitsta enda huve, nii nagu teeb, kui ütleme, see Cleveron meil Eesti firma, et alguses jagati palju, aga nüüd järjest vähem, et lihtsalt kaitsta siis tulevikku. Aga minu poolt on kõik. See ongi järgmine veebinaar. Järgmine veebinaar ei toimu mitte 27. oleks, kus ma seen niimoodi siin jäänud nüüd küll muutmata. Järgmine veebinaar toimub 10. augustil. Ütlen ka. Kell 19.00. Olge kohal, kutsuge veel inimesi siis, et need, kes täna jõudsid poole veebinaari pealt, et alustame alati täis tund. Proovige järgmine kord, siis ongi võibolla põnev teil. See kord nägite ühe poole ära, järgmine näete teise poole ära. Ja tagumine pool nagu nii muutub üldiselt ajas, sest et uudised muutuvad. Proovin järgmine kord põnevaid pilte sisse tuua uut informatsiooni. Ja ma loodan, et teile meeldis. Et rahule. Ja soovin siis kõigile nii-öelda kena õhtut ja tuult tiibadesse, et investeerime ikkagi jõudsalt edasi ja jagame seda informatsiooni, see nii meil see võimalik on. Eks ühel hetkel tulevad ka siis nii-öelda meile boonused olles selle toetajad. Nii et kõike kaunist, kena õhtu jätku teile, näeme siis paari nädala pärast.